Sati no, tini oro phai manjak phaimani bagwi. Chwng tini Green River Society kaisa awareness campaign organize khaikha tini Joychandra Sodar Para o. Chwng oro phai manjak phaikha tinta parani, Chandronath Thakur Para, Joychandra Sodar Para tei Bishnuram Sipai Para. Utlabari bo tongo na? Chwng oro tinta charta parani phai manjak phaikha oro. Hwnkhe chwng tini bisi bak maya phano chwng mairung jono 5 kg khe bak kha, je poor family no, poorest of poor family rok chwng 5 kg, 5 kg khe mairung bak kha, sapan bak kha, erpore mask, jeta bishesh dorkar tabuk o je lockdown period o, jephuru phano o je mask bakmani karon khe jephuru chwng nokni ongkhor thangkha, tei chwng o je social distancing no maintain khlainani bagwi mask kaisa bak kha, erpore o sapan rok bakmani khe to hand wash to frequently chwng suna nango. Khe abono chwng aborokno kisa awareness khlainai chwng bono sapan rok ma bak kha. Omo hai mane je bwkha kaham, je kha kuar borokno chwng koinai, je chini Green River Society chwng anytime ready tongo, je bongni sahajyo ma hwnkhe chwng anytime, anywhere chwng thangwi nai, omo hai kamrokno chwng teibo khlainani hinwi chwng chaitoknai future o thinango. Chini society ni bisingtwi chwng obo message rina muchungo, awareness camp ni bisingtwi je o je bemar, o je corona virus, obo actually obo ekdom tamni sanai mo ekdom new virus, mane o je agini virus ni obo 1000 times mane teibo deadly virus obo, o je virus tak je corona hini tak je world o je threat kaisa wng tongmani. Hwnkhe obono no mane ang joto je para tongnai rokno o message rwna muchungo je o je virus ekbar manjak kha hwnkhe obo to tei hamnani lama hamya obo. Tamni khe tabuk se jora chwng bithi bo kwrwi kha oboni. Hwnkhe aboni bagwino kaisa saying tongo, "Prevention is better than cure" hima hai. Hwnkhe wngya swkangno chwng o je bemarno chwng jodi mwthagwi narwkma kha hwnkhe obo chini bagwi onek kaham wngnai. Tangkha obo ekbar wng thangnai to tei wngkoya. Ekbar jodi bemar manjak thangnai to chwng tei obo hamri maya. Hwnkhe aboni bagwino chwng o je ruk sorokya swkangno chwng obono chwng awareness khlainani dorkar, onek dorkar. Ang mone khlai kha. Hambai.